Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg, tsis yog, nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg na. Hnub no kuv muaj qhov xov xwm kub heev tshaj plaws li nyob rau lub hlis tom ntej no. Qhov xov xwm ntawd nws yog ib qhov xov xwm hais tias nyob rau lub hlis tom ntej xwb, nws yog kuv no na, kuv muaj qhov xov xwm mas nws loj tshaj plaws li. Thov kev pab ntawm cov kwv tij phooj ywg neej tsa uas nyob deb deb, cov uas tus ze tus deb nyob uas nyob hov ntawm uas kuv paub no na, thov nej ib hom sawv daws tuaj pab nrog kuv hlais nplej yom. Hlais nplej xwb tsis ua cas li os. Thov ib tsoom niam txiv kwv tij thiab cov phooj ywg, kuv cov phooj ywg coob coob ntau ne yom, nej tuaj pab kuv hlais nplej ho yog tias sau nplej no ne yom. Thov nej pab tuaj nrog kuv ua thiab tias kuv ib leeg xwb kuv ua tsis tas li na. Thiab ua tsis tas li ntawd kuv cov nplej ntawd thiaj li ntau heev tshaj plaws li na. Ntau heev tshaj plaws li. Kuv tam sim no kuv yuav coj nej mus saib kiag kuv cov nplej, kuv yuav coj nej mus saib tam sim no. Tam sim no nej los kuv qab mus saib no na, nej los kuv qab mus saib os. Ok, hais tau ntawm no tias kuv yuav coj nej tuaj saib kuv cov nplej uas, kuv cov nplej kuv yuav hais tias kuv yuav coj nej, thov nej pab kev dej siab no na. Kev dej siab nyob ntawm nej tuaj pab kuv hlais nplej no na. Ntau tshaj li, thaj tsam li hais tias nyob tom hauv hav rau puag pem toj pem pem tid los thiab. Tsis tas li ntawd los tseem ntau ntau rau puag tim ub thiab na, puag txhob tim zog tim ub tuaj tim roob tau los nqes ntawm hav no na. Thov nej kev dej siab uas nej tuaj pab kuv hlais thiab na. Kuv cov nplej mas ntau tshaj li os, tsis tias tsawg no na. Tam sim no kuv yuav coj nej nqis kiag ntawm kuv cov nplej no na. Cov nplej no nws kuj tias siav thiab no, siav thiab na, tam no siav tag zog li no. Ib thaj tias ntau tshaj. Puag pem ub na, hais tias nkhaus tseem, nkhaus tseem ploj yaim tam hav rau tom ub na. Ntawm no kuj yog nyob me ntsis ntawm no xwb. Kuv cov nplej mas nws zoo nkauj tshaj li. Tam sim no kuv yuav thov nej kev dej siab uas nej pab tuaj nrog kuv hlais na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob na. Tuaj txog ntawm peb lub zos no los kuj tseem zoo nkauj tshaj plaws li thiab qhov nej pom no thiab. Nej tuaj txog mas kuv coj nej ntsia tej roob tej hav tim no kom nej qhuav siav nej thiaj paub tias peb lub zos zoo nkauj npaum cas li no na. Kuv li nplej mas ntau tshaj plaws li, puag txhob txog tim ub no thiab na, ntau tshaj plaws tiag tiag li na. Nej ho tuaj pab kuv ua thiab, ib leeg ua mas ua tsis tas na. Leej twg tuaj nrog kuv ua tas mas kuv khaws leej hais ib nab mus tsev xwb na. Tias ntau tshaj plaws li. Tim no yog lub tsev kawm ntawv kiag kiag thiab. Lub tsev kawm ntawv no mas tsis muaj neeg kawm na, nws loj loj tam sim loj tab sis mas tsis muaj neeg kawm na. Neeg mus kawm ntawv ntsa khwv tas lawm os. Kuv coj nej tuaj saib kuv cov liaj uas kuv tias xov xwm kub heev tshaj plaws li nyob rau ntawm kuv lub hli tom ntej tso khawv rau kuv no na. Ua tsaug ntau ib tsoom uas kwv tij phooj ywg nej pab saib thiab os, nej pab kuv saib thiab nej saib tas nej pab kuv nias hauv lub liab liab nyob hauv qab rau kuv thiab na. Ua tsaug ntau ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg tus loj mus rau tus laus mus rau tus hluas los yog tias tus loj loj mus rau tus me me, thov nej pab kuv nias rau kuv lub thiab na. Ua tsaug ntau.